Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban lemai tu ari 5.15 hari bulan 12 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Opis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak MIPD nyaran ke 100% belanja dikena ngagak projek pemansang ke tahun baru nyenila ngena agih belanja ke bulih 799.5 juta ringgit. Menteri Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas madah ke agih belanjanya ditambah ngagai 72% atau ke 796.7 juta ringgit ke tahun tu nanti dibanding ke semina 68.2% atau ke 642.8 juta ringgit diungkup ke bak tahun Siti Nyen kemari. Opis Menteri Keras dekat nyapai tagak ke udah ditetapkan ngau cara ngurang ke birokrasi ti mai penanggul buat projek ti benung di Kemansangka. Ia maksud ke jakunya bak malam pengerami penghargaan berserimbai ngau hari Christmas di Kuching malam kemari. Ia megak bisi ngerintai ke sekedak pemujur ti udah dicapai Opis Menteri ya bak sepemanjai tahun tu. Antara ya, ia nyak mujur ngurang ke penyampau projek ti berpenanggul hari 96 itik projek bak bulan 1 tahun 2022 ngagai semina 17 itik projek nak jam ke diatu. Empat itik ari projek ti berpenanggulnya ianya projek menua. Skim perubat Madani ngerikod ke lebih sejuta ikut orang datai berubat ke penyakit tindak raya bak klinik luar ke udah berregister ngau nadai berbayar. Kenyau skimnya dipemun ke kena 15 hari bulan 6 nyen kemari bisi 785,623 ikut orang tik sakit udah berperesa ngagai 2,506 buah klinik luar tik mungkur lagi belanja ke bulia 62.5 juta ringgit. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad madah ke perintah dekat majak nerus ke skimnya. Berduduk harinya 100 juta ringgit agih belanja udah diagih ke bak bajet tahun 2024 kena nerus ke skimnya. KKM Go Protect Health dekat majak negap ke tanggung pengawak tinggal semua klinik luar bak serata menua. Kelimpah hari nyedia ke servis perubat ngagai raban orang tik kurang penatai pemisik ngambil ke boleh servis perubat tik meruan. Skim perubat madani ianya sebagai hari inisiatif perintah nengah KKM kena nyediakan servis pengerai ungkup Raban B40. Mensia mayuh ngau agensi patut nyediakan diri betapi ngau musim monsun Timur Laut MTL ngambil kendak ke lalu irau kelipah hari nyikap diri ari sukut fizikal ngau runding lebih tak betapi ngau penusah bah keulihnya di sebarang maya. Dari topis bomba ngau penyelamat Sarawak JBPM Datuk Khirudin Drahman madah ke gaya hari tik suah berubah mar dekat ditentukan tajak pihak pengawal nyikap diri serta libat urus dari agensi ke bekawal ngau mensia mayuh lebih tik betapi ngau MTL ulih dipejalai ke ngau mujur. Kuya madah belalau ke penelebak hari penusah ke kala nyadi buat tahun 2021 nyentuk ke tahun 2022 dekat ulih ngurang kempas ngagai penusah tu ngena cara berjalai katur nyaga penglikun merik bantu serta sukung hari semua agensi ulih diatur ngau mana. Kesiapsiagaan dan juga juga engagement yang dibuat bersama dengan masyarakat akan dapat mengurangkan impak kegusaran. Kita tidak boleh menghalang MTL sebab perubahan cuaca, climate change yang berlaku ni sukar untuk kita kawal. Tetapi apa yang kita boleh kawal ialah pemikiran kita terhadap kejadian ini. Semana kita bersedia, sebab dalam engagement kita baru ini kita buat advokasi ya, sebelum, semasa dan selepas. Apa yang perlu dibuat individu, komuniti, masyarakat setempat, apa perlu mereka buat. Ia maksud ke jakunya ngagai pengarang berita bak Balai Bomba ngau Penyelamat Serikai. Udah ti meresa pengawak ti dipejalai ke upiasnya kena nyedia ke diri lebih ti betapi ngau musim monsun Timur Laut tahun 2023 ngau 2024. Ia megak madah musim monsun Timur Laut nyadi bak bulan 11 nyentuk ke bulan 3 tahun baru nyenila. Palandur munggah ke silikan di Bintawak disadang dekat ngetu ke pengawak sidang ambis laun sebedau pun tahun baru nyenila. Chairman UPS Pemansang Pengawak Berikan Malaysia LKIM Muhammad Faiz Fazil madah ke pengawaknya diketuka kena merik awak ngangkat ke pemanah palan atau ke kompleks berikan LKIM di Tanjung Bako. Dan di samping kompleks kita di Bintawak, di Bandar Kuching ini kita ada, dan juga di Samarahan itu ada jeti-jeti swasta. Jadi kita kena engage dengan mereka untuk mereka menghentikan operasi di jeti mereka dan memberikan tumpuan di Tanjung Bako. Taun tu aja Kompleks LKIM semina ngerikodka 40 buah kapal ikan ari 202 buah kapal ti bisi di Kuching ke mungkur penyampau asil ikan semak 1000 kilogram. Nya alai iya ngarapka raban orang ti ngereja pengawa berikan di Kuching ulih ngena kompleks ke disediaka perintah nya enggau meruan. Iya mansutka jaku nya ngagai pengarang berita udah ti ngulu penerang enggau ngabas ngagai kompleks nya pagi tadi. Ke alai iya madahka jam ke diatu perintah benung ngelanggur deka ngaga kuarters ungkup pengereja pengawa menua luar ba palan nya. Tu dikena ngangkatka agi industri berikan laut dalam di Kuching, tebal agi industri tu mayuh dikereja peranak ari menua luar. Kita kita dah ada tanah di pasar, kita bagi pasar 2 di sebelah, di luar kompleks ni. Kita dalam proses dokumentasi lah, dalam proses permohonan KM dan sebagainya. Ya. Naka jam ke diatu bisi 864 iku pengereja pengawa ari menua luar gawa ba industri berikan menua ti bekenaka pas kerja sementara. Sandar kami tu se bau no bauku jalikan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है। ความใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Betemu baru. Pengawa ngagak jematan ke baru ti meraka Sungai Tutuh Baram di Sadang dekat Tembuk Sebedawari Christmas tu. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Insinyur Aidil Lariwu madah ke pengawa ngagak jematannya nakak jam ke dia tu udah manggai 85% tembuk. Jematan tu deka meri penguntung ngagai lebih 20 buah genturung pendiau ti ngelingi Telangusan, Mulu ngau Batu Danau, tu nyengkawam rakyat ari Limbang ngau Lawas. Ia maksud ke jakunya lebuh ti derandau pengarang berita udah ti ngabas ngagai projek ngagak jematan baru Sungai Tutuh Baram. Projek jematan ke barunya digagak kena nganti jematan ke udah runtuh ke Tegal Bah ti nyadi bak tahun Siti Nyen kemari. Sama bisi datai ngabas projeknya ianya Sapit Menteri Infrastruktur Datuk Insinyur Aidil Lariwu ngau bala pemesai perintah kebukai. Gerempung Pengerja Pengawak Perintah QPEX ngansak perintah berarti ke baru atur nikik ke gaji pengerja pengawak perintah hari tingantik nyentuk ke tahun 2025 bakal ke dipadah ke bak pansiat sistem pincin pengerja pengawak perintah SSPA. Presiden QPEX Datuk Dr. Adenan Mat madah kenti pansiat gaji untuk pengerja pengawak perintah bedau tembuk di Pejalaika pengawak mansiat baru pincin dak uliah digagak nyalai perkara tu berpanggai ngagai perintah bakal inisiatif penghargaan khas ke diterima raban orang ti udah pincin gawak PKKP. Nitiah ke timpuah ti ditetap ke perintah pansia SSPA ti belabuh di Pejalai ke kena bulan 7 tahun 2023 disadang dekat tembuk buat bulan 10 tahun 2024 ti ngayan ke pansia berkawan gau gaji tok semina ulih digagak buat tahun 2025. QPEX netap ke timpuahnya kelalu lama alai merati ke pansia gaji pengerja pengawak perintah. Ia maksud ke jakunya bak sebengkah penerang berita ti madah ke perintah patut dulu agi berunding pasal perkara tu. Laban isu tu berkawal ngau isu pengelantang kira nak 1.6 juta ikut pengerja pengawak perintah ti benung gawak serta mungkur lebih 700,000 ikut pengerja pengawak perintah ti udah pincin gawak. Berkawal ngau pemutus perintah ti dekatnya di kebantuk PKKP ke timpuh hari bulan 1 nyentuk ke bulan 12 tahun 2024. Ia meri besai terima kasih ngagai perintah laban nyedia ke bantuk ni dia ke menyampau pincin ke udah ditetapkan lalu tu ngayan ke perintah seruran ngemerat ke pengelantang raban orang ti udah pincin. Taja pia Cuepacs madahka pengawa ti neruska meri inisiatif bantu PKKB enda ulih mutarka penanggul bekaul enggau gaji. Tu beduduk ari atur pinchin ungkup raban pengereja pengawa perintah semina ulih dipansik nitihka gaji ti diterima sida jam ke diatu. Direktor Jeneral ba Opis Pengereja Pengawa Perintah Datuk Seri Doktor Zulkapli Mohamad ba sebengkah penerang berita madahka pengawa meri bantu PKKP ke timpuh bulan satu nyentukka bulan 12 taun 2024 deka diteruska sereta diberi ngagai orang ti udah pinchin gawa enggau raban penerima pinchin terbitan ke tasah. Pengawa ngatur pengerami makai malam enggau pra-Krismas Kelab Rama Miri FM dipelaba kulih negutka kaul entara raban pengereja pengawa ba Opis Radio Televisyen Malaysia RTM Miri. Chairman Pengatur Program Winnie Livan Laing madahka pengerami nya mega ulih ngerapitka kerejasama enggau ngiri semangat beraban dalam komiti kelab enggau pengereja pengawa RTM Miri kena ngemujurka program ti diatur. Ku iya madah, belalauka rambai jaku Back to School deka ulih mulaika pengingat semua orang maya jaman sekula suba ke alai pengawa nurun ke sekula enggau belajar deka nentuka pemujur siku-siku orang. Iya mansutka jaku nya ba pengerami makai malam enggau pra-Krismas Kelab Rama Miri FM ti diatur di Miri. Pengerami nya udah dipenyadika Injinia RTM Miri, Muhammad Irfan Sanif ti ngarika pengurus stesyen RTM Miri, Lydia Paya Rinyut. Mayuh bengkah program udah diatur kena ngerami semua pengereja pengawa ti keras bejalaika tangkup pengawa enggau ngatur aktiviti sepemanjai taun kelimpah ari ngeramika raban pengereja pengawa RTM ke nyambut Hari Krismas ke semina tinggal dua minggu aja agi. Entara program ke diatur iya nya nyabut tiket benasip, belagu enggau lumba ke alai program tu mega digulu kaban strategik RTM Miri ti semampai nyukung program ke diatur opis enggau Kelab Rama Miri FM. Sama bisi datai iya nya Chairman Kelab Rama Miri FM, Teo Kee Ho enggau bala ketuai ari Unit Servis di RTM Miri sereta semak 50 iku orang pengereja pengawa RTM Miri. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.